Sembarangan itu bapaknya. Itu ongnya. Assalamualaikum gitu loh. Ya, buat abang nona cahaya babi yang ada di sini, saya mau ngasih 1-2 CD-nya Rojela ini. Yang hari ini bawa foto sama kakek neneknya. Oh, atau sama keluarga besarnya di HP ada? Ada. Ada yang bawa HP? Kalau di HP-nya ada keluarganya, ada foto keluar sama keluarganya nih bang, sama nenek bapaknya, sama babanya nih, maju ke depan langsung dapat CD-nya Rojelai. Ini CD-nya Rojelai nggak pernah nggak dijual di pasaran. Mana? Karena nggak laku. Untung bukan gue yang ngomong. Nggak laku. Ini dijualnya di Amerika, Bu. Sama Dewi sama Nengsit Serada. Iya, kalau dia ke sini. Yang hari ini bawa HP, terus ada di HP-nya ada foto dirinya sama keluarganya, sama cangkingnya, sama babanya, sama terserah, sama anaknya juga boleh. Cewek cantik. Jangan Pak, ini albumnya ini sangat luar biasa Pak. Jalannya Pak, ada Arif yang durasi 5 menit juga ada di sini. Ya. Ada Arif, Arifnya nyanyi yang lagu itu. Ini otaknya udah ini aja nih. Ini namanya otak botak. Ini ya. Ini harganya lumayan kalau dibeli di distro-distro, 35.000. Kalau di sini mah kalau bapak ada 5.000 nggak apa-apa Pak, bayar aja. Ya Pak, ada Pak, fotonya Pak. Saya mau lihat Pak. Ambil Pak. Ada fotonya Pak, saya mau lihat. Foto bapak, bapak sama istri bapak, sama istri bapak yang ketiga juga nggak apa-apa. Yang penting bapak sama keluarganya bapak. Iya. Coba kita lihat Bang Bobi. Lengkap bener. Ada bapak, ibu, anak 3. Iya. Alhamdulillah, keluarga sakinah mawaddah warahmah. Semoga selalu bahagia ya Pak ya. Amin. Bang Bobi salah, itu kan panorama fotonya Bob. Gue selesai kesini ada istri ketiga sama keempatnya. Makasih ya Pak ya. Itu sini jangan dijadiin ganjalan pintu Pak. Itu rekaman Pak. Iya. Jangan dikasih ganjalan pintu Pak. Dijual kagak laku dikasih buat ganjalan pintu. Amin amin. Ada emang nih. Bang, Iya. gue lapar. Hah? Tahu gejrot. Bang, tahu gejrot. Oh jangan, apa yang ngerokok ganggu. Jadi kalau pengen beli ngeganggu orang kagak enak. Lu kenapa? Lagi ngerokok ganggu, berarti nggak jadi. Bang, gue lapar. Hah? Martabak telur. Martabak telur nggak ada. Hah? Nggak ada. Bang, gue lapar. Hah? Gali kuburan. Oh mampus, di belakang kuburan. Weh, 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 nyanyi, nyanyi. Habis dia ngapain dari tadi? Dia asisten gua, Bang. Ah, asistennya. Ini nggak ada bakul, Bang. Siap, yo. Kita nyanyi bareng lagi ya. Yang mau joget bareng langsung dapat CD di sini. Satu lagu di sini. Ada Sopa. Satu buah lagu buat mama yang ada di sini semuanya. Spesial. 2, 3. Ini kisah tentang jande. 15 menit lagi. Orang nomor 1 Jakarta ini bakalan hadir nih Bang Bobi. Kita langsung di panggung utama nanti jam 5:30 Bapak Anies Baswedan akan datang di panggung utama. Tadi udah dapat kabar. Dikit lagi nih berarti nih. Kalau pengen lihat silakan merapat ke panggung 1. Sekitar 15 menit lagi. Sekitar 15 menit lagi Bapak Anies Baswedan akan datang. Nah, ada juga ini kita akan banyak juga Bang. Betul banget. Nanti malam kita bakal datang Ariel. Ariel Peter Pan. Ariel Peter Pan. Waduh, nanti mau ngapain? Kasih di sini dia bakal niat manggung. Nyanyi. Alhamdulillah. Maksudnya band Ona. Ini kalau ngomongin musik lu tahu Bruno Mars nggak? Oh tahu. Bruno Mars tahu nggak lu? Bruno Mars itu kan penyanyi luar negeri. Dia itu mana Daus? Iya. Ternyata Bruno Mars itu sering main di Jawa Tengah. Oh gitu. Iya, 3 bulan kebelakang ini Bruno Mars main di Jawa Tengah. Emang di mana? Akhirnya ganti nama. Terus? Iya, namanya kan udah bukan Bruno Mars lagi. Mas Bruno. Yang begini nih. Bapak ini informasinya beneran Bang Bobi. Bentar lagi bakal ada Gigi Band. Ada Gigi Terus ada Dama. Ya mereka akan manggung di Indosiar. Di sini. Saya buat tungguin. Makanya dulu nanti yang suka sama lagu-lagu di Masif, nanti di sini ada dia yang bakalan cover lagu The Massive. Namanya apa tuh? Iya. Itu tuh itu gue lupa. Besok. Ntar malam. Ini kita ada Bisa dan juga Ona. Ona. Yang cover lagu Ariel. Berarti keren-keren Bang ya. Waduh, ada ondel-ondel. Iya. Apa juga ondel yang megang gua? Kiri. Sendirian. Ona. Iya berarti kita kagak Bu. Sekarang gini ya, 15 menit kita ke sana. Habisin 15 menit nyanyi Rojali di sini. Iya, Pak. Ya, Bang. Itu kasih saya nggak tega ngeliat. Lewat Sih Bang, mari nggak apa-apa tuh. Ondel-ondel. Kalau ondel di mana emang berhak di pojokan. Iya. Bruno. Iya. Iya, emang berhak di pojokan. Iya. Nah, gua capek. Habis ntar lagi kita makan. Iya, ini ada lagu yang pertama dari Rojali. Udah siap, udah Bang, habis ini Bang. Ya, habis ini kita akan sama-sama lihat Anies Baswedan. Woi, gubernur kita nanti di depan sana. Siapa? Apa? Yo, yang mau sini kali maju ke depan. Saya kasih ibu, ada yang mau? Yang lumayan ibu ini kalau ada 40 lagu. Yang mau silakan Bu. Maju ke depan ya. Kalau kita sudah menang Sini Bang. Jali di sini. itu jadi menggebu. Bang, janji janji ya janji. Janji apa di malam ini? Pacarku tak ada di pojok. Minggu jadi kelabu. Kalau hati malah sendiri. Aku pulang pergi. Raja, aku tak mau malam habis ini kecewa. Sama dia. Sudah aku ambil gitar pas satu pagi. Mata-mata. Yang mau maju ke depan, kasih. Kalau bukan yang pasti kita. Ada lagi yang mau CD-nya? Jadi lawan. Bang Yang mau sini terakhir, yang mau sini akan masuk ke depan. Sini ada di pasaran. Yo maju depan dulu, silakan bro. Yang mau sini depan. Anak namanya cari bapaknya, mana bapaknya? Cari bapaknya, di mana bapaknya? Bapaknya bang, bapaknya bang. Bang, itu Cari bapaknya sendirian. Jalan bapaknya. Kalau tahu dah kalau ada yang cakep, Ada penting mau. Gua balik guys, tadi gua udah manggil nih. Ya. Yang kedua. Berarti itu mah bukan emaknya yang lu cari. Bini gua udah dateng. Gila kita pulang Apa orang? Mau beladurin dulu? Elah. Bang, gua nemu perawan di sini, Bang. Nah, ini dia nih. Namanya siapa, Pok? Namanya siapa? Dia yang ngomong, gua bukan nanya lu. Namanya siapa, Bu? Astagfirullah. Lumba-lumba bisa ngomong. Bisa aja. Neng, namanya siapa, Neng? Pok Mina. Pok Mina. Pok tinggalnya di mana, Pok? Itu. Masih ingat saya, Pok? Bang, itu hujan rintik-rintik. Ketika Pok jalan sendirian, ayah di samping Pok, sampai nawarin. Bodoh amat, bodoh amat. Kagak tahu nih Aliando yang ngomong. Aliando begitu, Pak. Apa, Pok? Apa, Pok? Oh, ayo jangan nenek terus. Oh, ini nenek-nenek. Kok yang kedua barangan kalau ngomong, kok bisa bener sih? Agak apa? Pok saya, Pok. Tinggalnya di mana, Pok? Yang Atria. Atria ya, Pok ya. Sehat, baik kasih. Alhamdulillah ya. Itu di Grogol sisa berapa orang, Pok? Di Grogol berapa orang? Lu kalau nanya. Hah? Lah di Grogol itu rumah saya sama lagi bapaknya. Astagfirullahaladzim. Oleh kayaknya sehat banget, Bang, rumah saya, Bang. Lu juga nanyanya kebangetan. Bang, berarti bapaknya kita ganti emas sekarang. Ya, Saya beli. Dia orang yang Ada ini lagi datang. Itu tuh. Nah, Ini. Bukan Udah ini gini. Ono kelewatan. Mau gelap. Pak, nyanyiin martabak, tapi saya nyanyi sekali lagi ya. Oh, mau duet. Duet. Tenang gua. Terus, Saya mau duet. nih. Ada yang mau duet itu. Duet. Oh iya. Nih, tuh. Wah, serem itu. Kakinya kagak nampak tuh lihat tuh. Emang setan. Pak, saya kasih sih. Pak, saya nyanyi lagi sekali lagi ya, boleh ya? Boleh kagak saya nyanyi lagi? Hah? Saya nyanyi lagi kagak, Bang? Nyanyi lagi, Bang, boleh ya? Boleh katanya, Po. Tapi Po jangan joget sama saya. Ada anak namanya. Gue kayak kuman perasaan. Jauhin, Muka lu dekil. Bodoh gini yang ngomong. Oh, bakal nyesel loh. Bakal nyesel. Aliando kagak kesini lagi nanti, bakal nyesel. Aliando orang nggak dikenal kan? Aliude. Aliando mah marbot. Buset. Ali, oh, nomor. Coba. Ada orang. Boleh nyanyi. Namanya si Wah. Wah, wah. Mencari apanya. Apa? Di mana bapaknya? Apa tahu bapaknya di mana, Po? Mana, Po? Gua nggak tahu. Namanya Siapa tahu, Po? Ya? Rumah yang keberapa, Po? Nggak tahu, Po. Ya, joget, Po, ya. Joget bareng ya. Nyawa sininya, Po. Silakan. Bapak mana? Bapak mana? Bapak mana? Di mana? Daus, Belum. Daus, Di mana? lu di sini gua nyanyi ngapa jadi nyari cewek? Mumpung Bob, lu kayaknya penasaran banget. Iya. Gua udah 3 tahun di tempat lu kagak dapat di sini kan. Sirik katanya lu. Lu sirik kagak tak mampu katanya tuh. Enak aja, Bob. Nggak punya teman. Ya, nggak punya teman. Bob, makanya lu protes orang yang lagi besi. Jadi ibarat kata lu kayak orang gila. Ya Allah. Iya, udah tahu nih warga Bangka mulutnya julid-julid, apalagi si Daus datengin orang sono. Gua tahu tinggalnya di belakang. Ada informasi dikit, bener salah, udah ngerembet. Benar, begitu ya. Benar. Oh, gua tahu di belakang rumah kakek gua tinggal itu. Udah pulang ya, Po, yuk, pulang ya. Po, nomor telepon berapa, Po? Po, Po, nomor telepon berapa? 0896 88. Gua nanya empok, bukan nanya tong. Tergulik-gulik. Oh iya, tanya dah. Po, nomor telepon berapa, Po? Bang Bobby, jangan jealous ya. Kita pulang yuk, kita pulang. Orang ini keren-keren Bang Bobby. Oke, sekian sampai di sini acara kita lanjut di malam. Belum selesai. Oh, belum. Gua kirain lu kebanyakan ngomong. Coba dah. Ini nyanyinya 3 ngomongnya 10 ya. Gua kontrak bayar sekian juta mau nyanyi mah kakak ngoceh mulu. Itu papa berdua isinya kontrakan 3 pintu ya. Yang tadi gua pakai baju koko nyampe ngulup pas gada-gada. Nge-MC cuman band atu doang. Iya, benar. Gua baru kali ini ya. Gua di calling punk besok MC di acara festival pantun. Iya. Biasanya gua nge-MC 10 band, 12 band. Iya. Udah, Ini satu. baru 1 band. Ah. Udah lepeh. Satu ya. Satu band doang. Satu Orang-orang mah 12 band. Satunya di siap satu band ya. Dosa kita banyak. Lain orang segala macam udah nyanyi aja. Lah, bapak mana, bapak mana, bapak mana? Di mana? Di mana? Di mana? Bapak mana, bapak mana, bapak mana? Di mana? Di mana? Terima kasih Bapak, terima kasih. Udah malam, udah maghrib bang. Ntar saya blokin air sama bocah sini. Iya benar. Ah, benar nih udah 5:30. Benar, tradisinya kita orang Betawi namanya. Biasa pulang dulu. Iya betul. Ngaji dulu ya. Iya. Ngapain bang sholat bang? Ya, tidur habis itu. Oh iya. Siap. Kira kesini lagi. Ya, makasih abang dan janjinya Babe, sampai ketemu lagi sama Rojali. Ya. Kalau kangen sama Rojali, ketik aja di Rojali di YouTube Rojali Band langsung ketemu. Ya. Nah, betul banget. Jadi kalau pengen tahu tentang Bobby setengah matang, langsung aja official Bobby setengah matang. Itu ada gambar Daus. Iya, Daus sama Bang Bobby lagi ngomongin ondel-ondel di Rojali. Nah, dan juga kalau pengen tahu saya gimana, follow aja Instagram saya. Oh, kira datang Bang, udah nggak usah. Tar dulu. Ini. Terakhir ini pasti bagus nih, Apaan sih? Ya. Kita dari awal promosiin, Bobby promosiin cari saya, kalau mau tahu saya cari di ini. Oh. Daus tadi ngomong kalau mau tahu saya cari di sini. Ya. Kalau mau tahu gua cari di sini. Kalau mau tahu di mana? Tapi kalau misalkan ini kudu ini bang. Udah ngomong. Iya. Tapi kalau misalkan kalau dia nggak kasih tahu juga kita bingung. Ibu-ibu, bapak-bapak, kalau yang mau tahu saya ada di panggung. Begitu. Hah? Maksud saya, kalau anda kagak ada di sini, kalau ada yang mau cari ente, carinya di